Manja Hospital athengno NHM asaikhi atum pen dharna keduk kang. No 7 Pay Commission. No rest. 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 We want justice. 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 এই জুই জ্বলিছে। জ্বলিছে, জ্বলিছে। Manja Hospital athengno NHM asaikhi atum pen dharna kangnipo. Labangso dharna kedo nangkok athe lake salary pabat nangji pu pen sorkar aphan NHM asaikhi atum kachiningri padopo. Hospital along keso kelang asai do-an ta keklem kedam asai isivet, lasi do-an achokomar aphan ta isivet si salary nangpipon nangji pusi chiningri padopo. Tangte alanglitum kaningjepo alamthe arju-iktha. Manja pen Kiran Hanse report, North East Pei News. Dharna kedo aphuthak ethe thini thanponji ma? Pini nelitum ladak dharna kedo-ik nangkok ke lapulo. Nelitum hala regular atum ko-an ma. Alanglitum dormaha kelong, nelitum ke la-an dormaha longle. Lapen ke alanglitum kopima keklem, nelitum ta lasonsi keklemlo. Mane ke GNM pusita, mane ke ANM, nelitum ANM pusitame akam ke alanglitum koson ma keklem, nelitum ta sonlo. Mane regular ANM pusita nelitum ta ANM lo sitame nelitum contractual atum aphan ke la-an ke nangpipe. Lasi nelitum ta kopilo family do, nelitum ta siksak o kesung ke, alanglitum koson ma kesung, nelitum ta lasonsi kesung. Lasi sorkar aphan nelitum chiningri ingtung ke lalo, nelitum aphan ta nanglangpon nangji, nelitum ta hem chubuche nangkok, osomar do, lasi nelitum aphan ta nanglang nangji, lasi nelitum ke chiningri, alanglitum aphan nang, lason thorsi nelitum aphan ta nanglangpon nang jalo. Ningkan ko-an penlo lason a-problem nanglitum aphan? Ningkan ke nelitum ke non an ke ningkan throk, ningkan krepho, ningkan krethrok dolo, ningkan krethroksi dolo. Lason dolo, mane abhag abhag dolo nelitum ta. Lasi lason ke dolo, la-an la-an arta ke dolo, seta nelitum ke ko-an ma regular atum, alanglitum adormaha kelong, nelitum ke laso adha ansi longchot. Te tangte nanglitum non la medical in charge abang ke EM Surjya Rongphar lo, tangte nanglitum pini kachiningri dundoji ma nangliphan? O lalo kachiningri ke lalo, nelitum aphan ta halason regular atum aphan asonsi laso facilities nangpinai nelitum aphan ta. Lapen ke hala 7 pay scale hala ta nelitum aphan ta nangpi nangji, nelitum aphan ta lason nanglangpon nangji pu jalo. Si sorkar hala sir aphan sitame nelitum aphan nanglangpon pu jalo. Nanglitum pini kachesongpon ke konat nat pensi kachetongpon-iklo? O, do nelitum ta medical college pen ta do. Aru dak Manja pen ta dolo. Manja block pen ta dolo, sub center atum an ta dolo. PHC pen ta dolo, along along ahiri pen sitame dur-etlo. Tangte ente nanglitum laso aphrang memorandum ason kipi pajir dolo ma? Do-iklo. Aphrang aphrang ta pi-ikbomlo. Lapen hala kiba 2017 aningkan ta nanglitum aphan ta nangpipo pu nangpulo he. Bonta an ta thang abirta ta nangpi-ik-edet, nang thang abirta ta long-ik-edet. Samri asonsi do thukoklo. Jongsi non nanglitum kachiningri ateng pen nanglitum aphan accept pulo tangte nanglitum ning arongpo sitame nanglitum aphan accept sedet pulo tangte nanglitum ahin pen kopisi? Nelitum ke ako mo aphrang ta ako lason thakthak si nelitum dharna abang do-ik nangkokpo. Doponbompo lapulo hedi. Doponbompo. Lapulo. আমাৰ ধৰ্ণা দিয়াৰ ইচ্ছা নাই। আমাৰো কাম কৰি ইমান দিন হ'ল আমি কাম কৰি আছোঁ আৰু আমি সদায় কাম কৰি থাকিব বিচাৰোঁ। আমি অনিচ্ছা স্বত্বেও আজি ধৰ্ণা দিবলৈ, 3 দিন হ'ল আজি ধৰ্ণা দিবলৈ বাধ্য হৈছোঁ। যে 2007ৰ পৰাই আমি, 2006-7ৰ পৰাই আমি কাম কৰি আছোঁ। আমি ইমান দিন আশা কৰি আছোঁ যে আমাক চৰকাৰে কিবা দিব, আমাক ৰেগুলাৰ কৰিব, বাকী ৰেগুলাৰ সকলৰ যিমান সুবিধা পায় সেইখিনি আমাকো দিব, এইটো আশাতে আমি কাম কৰি আছোঁ। তো আজি 19-20 বছৰ হৈ গ'ল, চবে কাম কৰি আছোঁ। বহুতৰ আমাৰ এতিয়া চাকৰিৰ বয়সো উকলি গৈছে আৰু বহুতে আৰু 2-1 বছৰৰ ভিতৰত ৰিটায়াৰো হ'ব। কিন্তু আমি একো বেনিফিট আজিলৈকে পোৱা নাই। সাধাৰণ ফেক্টৰীত কাম কৰাবিলাকো PF পায়, তেওঁলোকেও চাকৰি বাদ দিলে কিবা এটা বস্তু, টকা হাতত লৈ যাব পাৰে ঘৰত। কিন্তু আমাৰ যদি আজিয়ে চাকৰি শেষ হয়, কালিলৈকে আমি 1 টকা এটা হাতত লৈ যাব নোৱাৰোঁ। তো আমি এটাই অনুৰোধ আমাৰ যে বাকী যি হ'ল, ইমান দিন আমি ছাৰ্ভিচ দি আছোঁ, কৰোণাৰ টাইমত আমি কেতিয়াও কামত গাফিলতি কৰা নাই। এইটো কথা চৰকাৰে কোনেও ক'ব নোৱাৰে যে NHMৰখিনি গাফিলতি কৰিছে আৰু বাকীসকলে ভালকে কাম কৰি আছে, এইটো ক'ব নোৱাৰে কোনেও। আমি সমানে ছাৰ্ভিচ দি আছোঁ। আমি নকওঁ আমি তেওঁলোকতকৈ বহুত বেছি কৰি আছোঁ। আধাহে আমাক দিয়ে। সেইখিনি দৰমহাৰ লগত আমাৰ কি হ'ব? আমাৰ ল'ৰা ছোৱালী নাই নেকি? ৰেগুলাৰখিনি যেনেকে দিয়ে আমাকো তেনেকে দিব লাগে। আমি একেই কাম কৰোঁ, একেই টেবুলত। ইয়াত বৰ্তমান যিমান আছে, আপোনালোকে মাত্ৰ মাঞ্জাৰ কৰ্মকৰ্তা নে বা ক'ৰবাত পৰা আহিছে বৰ্তমান? আমি অকল মাঞ্জাৰে নহয়, গোটেই মেডিকেলৰ, সেই মেডিকেল কলেজৰ পৰাও আহিছে। মাঞ্জা আণ্ডাৰ যিমানখিনি আছে গোটেই আহিছে। Sub centre, PHC। Sub centre, PHC, চব ষ্টাফ আছে। অকল ANMএ নহয়, ANM, CHO, GNM, ABPM, doctor চব আছে। আপোনালোকৰ আশা ছুপাৰভাইজাৰো আছে। হয়, হয়। আপোনালোকৰ ডিমাণ্ডটো মাত্ৰ চেলাৰীটো বৰাবৰ হ'ব লাগে। বৰ্তমান যিটো বৰ্তমান পাৰ্মানেণ্ট, লগতে আপোনালোকে কণ্ট্ৰেকচুৱেল। কণ্ট্ৰেকচুৱেল আৰু পাৰ্মানেণ্টৰ লগত চেলাৰীটো একে পাব লাগে, এইটোৱে ডিমাণ্ড আপোনালোকৰটো। 7 পেটো দিব লাগে আমাক, 7 পে স্কেলটো দিব লাগে আমাক। যিখিনি ৰেগুলাৰে পায়, সেইখিনি ফেচিলিটি আমাকো দিব লাগে। আপোনালোকে এইটো দৰমহা প্ৰব্লেমটো কেতিয়াৰ পৰা হয়? আমি জইনিঙৰ পৰাই। আমি যেতিয়াৰ পৰা জইন কৰিছোঁ, তেতিয়াৰ পৰাই। এতিয়াৰ পৰা এতিয়ালৈকে এতিয়াতো কিমান আমাৰ বয়সো নাই যে আমি আকৌ হেৰি কৰি পিনে ৰেগুলাৰ হেৰি হৈ পিনে যে আমি আকৌ কৰিম। আমাৰতো ৰিটায়াৰ হোৱাৰ পিছত একোৱেই নাই। আমিতো ইমান কম দৰমহাৰ লগতে চলি থাকিবলগীয়া হৈছে, আমাৰ কিমান কষ্ট হয়। কিমান বছৰ হৈছে এনেকুৱা প্ৰব্লেমটো? 2006ৰ পৰা কৰি আছোঁ আমি। এতিয়ালৈকে প্ৰব্লেম হৈয়ে আছে আমাৰ। বৰ্তমান কাৰ্বি আংলঙত EMটো সূৰ্য ৰংফাৰ বৰ্তমান আছে ইনচাৰ্জ। অ, হয়। আপোনাৰ এইটো বিষয়ে কি ক'ব তা? ছাৰক অনুৰোধ কৰিছোঁ আৰু আমাৰ যেন চেলাৰীটো বঢ়াই দিব লাগে, আমাক ৰেগুলাৰো কৰিব লাগে, সেইটোৱে ছাৰক অনুৰোধ কৰিছোঁ আৰু। আপোনালোকে লিখিতৰ পৰা মেমৰেণ্ডাম কিবা দিছে নেকি আগতীয়া? দিয়া আছে, আগতে দিয়া আছে একবাৰ। ঠিক আছে।